Kule veki ipheleke bethunani on Twitter bekukhe kwahletywa phofu ke ebengahletywa yonke into ibekiwe esidlangalaleni uAyanda Ncwane kusithiwa hayibo kwenzeka ntoni ebusweni bakhe. Molweni ndanamkela kuMam Gobhozi TV. Now Ayanda Ncwane ke ebekhe lapha ku YouTube ke ethetha ilizwi lenkosi esithi we do not know the color of tomorrow. Bathi abantu ngoku hey ku tomorrow ngoku and asiyazi ngoku ikhala yakho Ayanda ngoba hey hayi upinki ngoku ntombi ungathi ufana noKhanyimbawu noKelly Khumalo. Into yenzekayo kuAyanda Ncwane kukhona caba ifoto ethathwe kwivideo yakhe engekho ndala. Into nayo ndikhangele la video andayibona tu bathi abantu hayibo uAyanda Ncwane kutheni enje ngoku ingathi nobuso bakhe buvuthiwe. Bathi naxa beqaphela apha ebunzi bafumanisa uba umbala webunzi lakhe awufani, kukho indawo emhlophe kukho emnyama. So bathi ke uAyanda Ncwane ubleachile iskin sakhe kwathiwa hey ininzi into ayenzayo ngoba lo mzimba wakhe xa ejongiwe akasa ngula Ayanda bamaziyo. Wenze iBBL, isisu flat unempundu ngoku unehips ezinkulu kuna before. Ewe bengumuntu omile kakuhle kodwa bathi ngoku unochatha, so wenze iBBL kwade wabhala ke lo esithi this is how she looked before, beautiful with her natural skin tone. Now she looks like some Nigerian old woman. She even has a Christian BBL. Bethunani intoni Christian BBL. So nazi ke ezifoto zika Ayanda. Abantu ke ngoku bakomperisha nale foto nibona apha kunye noSifiso Ncwane. Baba khona ke abazayo bamthethelelayo bathi hayi bethunani kaloku le foto yayithathwe kudala kwakunini noba ngo-2010 2011 okanye before that. So i-camera quality yiyo le yenza le picture ibe ngolhlobo. Abanye ke babe besithi xa unojonga ii-siblings zika Ayanda zonke akekho omhlophe, nguye ona omhlophe ngolhlobo, meaning ke ngoku nabo bayavumelana nalento bakusithwa uAyanda ubleachile iskin sakhe. Hey andiyazi bethunani but mina ndithe xa ndijonga ibunzi eli ndafumanisa umhlawumbi ebenxibe iwig beinstolile. Xa uinstola iwig ke awufuneki uyibeke apha kuwe kwi-hairline yakho ngoba laa glue kaloku ingatya i-hairline yakho, funeka ibe ngathi uyayehlisa kancinci. So mhlawumbi bese kubekwe iwig and then ke ngoku wafakwa i-makeup. Maybe ke ngoku uye wakhulula laa wig njengoba nibona uba kuvele amafreho, then laa ndawo ke ngoku yona khange ifumane i-makeup. Maybe that's why ke ngoku sibona iskin sakhe singafani apha ebunzi. Abanye ke bathi hayi si-skin bleaching and ke ngoku babanayo laa nto yongathi ubuso babo buphafi xa ubajongile. Hey hayi andiyazi bethunani but ke abantu bathi still makayeko bethunani uAyanda. Wonke umntu uneskin sakhe, into eyenziwa nguAyanda kwiskin sakhe okanye kumzimba wakhe iziphumo zayo yonke loo nto izaba ngezakhe. Umntu makahoye yena umzimba wakhe kunye nolusu lwakhe. Khanitsho ke nake banicinga ntoni ngezi pictures? uMam Gobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.